parrohaonmuna di bagasan partingkian on. Ala rap hita marlas ni roha naung marhasuhuton di adopanta. Anggiat ma hualuhon di bagasan tangiang, asa anggiat ma di jolo ni ari on. Jolma na hasea ma di jolonta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Hami naporasna las sian situtu do rohanami, i ma di haroromuna sian PKK Sitarotaro, suang songon i sian aleale. Mauliate godang ma, ndang tarbalos nami, sai Debata mambalos di hamu marpaganda. Angka annon pinasahatmuna tu hami, bona ni hasuhuton, ndang piga sinuan nami, songon hata ni natuatua, tinahu dibaho, bahen tu sasalean. Ba horas ma hami na manjalo, ba tu gandana ma hamu na mangalean. Sahat-sahat ni solu, sahat-sahat ma tu bontean, nunga mual jalo hami. Jala anggiat ma sahat hita tu panggabean dohot tu parhorasan. Jadi, hira on ganti ni dengke ma tu hita. Karena pangoluhon anak tu hita, ba adong dison dengke tu kades. Na hupasahat hami tu Sitabotabo Toruan. On ma aparat desa. On ma panortina tu PKK. Mauliate ma. jolo pasahat hata sigabegabe sihorasan tu hamu. Santabi godang di hamu tulang nami, mardos ni roha ma hamu. Horas jala gabe ma, gabe jala horas. Ia hami dison nunga tampak songon panjouonmuna, horong ni hulahulamuna. Tarlumobi hami hulahula marga Sinaga sijalo tintin marangkup. Jadi di apala tingki sadari on ma ari na uli, ari na denggan na pinatupa ni Debata, na taboi tahalashon di bagasan tonga ni gedung on. I ma tutu. Jadi nuaeng pe di hamu lae nang raja ni amangboru, nunga tampak be hami dison hulahula songon panggoaranmuna, nuaeng tu dia ma parjolo hasahatan. Tarsongon didok ro. Kadom ma. Na naeng sipasahaton nami ma. Gabe tulang, gabe tulang. Anakkon nami ma dohot tu boru nami. Jadi songon i ma di hita sude na saharoro hulahula. Molo tu aron pe alana on ndang na adat Batak. Alana sesuai dohot pangkataion ni kedua belah pihak. Alana horong ni hulahula do hita, alai dibaen do satongkin, alai anggo pada umumna adat Nias do. Jadi sesuai dohot boaboan ni laengku dohot ibotongku, ba molo tu ahu pe na naeng sipasahatonta tu anakkonta, ba berupa kado ma, mana amplop. Jadi di rohangku ma jolo tapasahat ma jo ate na hombar tusi, baru ma annon mangalusi ma annon tapasahat ma annon tu ampara niba. Tapasahat ma jo kado. Jadi mangido sangap ma bue ni tanganda i na tulang on. Silas rohamuna tu hami, ianakkonmuna manang tu gellengta di bagasan tingki on. Alai mangido ma hami tulang, mangarade ma hamu di ingananmu angka tulang. I ma na laho patundungkon ujung jari sampulu parsampulu sada simanjujung nami, laho manomba sangapmuna angka raja nami, tarsongon i ma didok roha nami. Mauliate ma amangboru. Jadi nuaeng pe sa parmusi nami. Gabe ma, gabe. Baen ma di hami na hombar tusi ma. Sungguh lahir telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidup bukan milikku lagi. Jadi songon i ma tu hulahula saluhutna. Jadi andorang so hupasahat ma tu aparanami dison. Songon dia ma muse selanjutna. Mauliate ma tulang tu ingananna be, i ma na laho tulang ma patuduhon ujung jari-jari sampulu parsapulu sada simanjujungnami. Alana huingot do poda ni angka na tua-tua angka tulang, ndang sudat pundung na so sangkot palia, ndang sudat uhum alana sipatupaon na so sadia. Ndang alana adong sipatupaonnami angka raja bolon, angka na tulang. Paias, hami na manjalo pasu-pasu tu hamu di bagasan tingki on, i do pangidoannami. Antong di hamu amang pandenami na malo. Baen amang ma na hombar tusi amang. Sihumisik na hupatupa hami di apala tingki on, sai Tuhanta ma manambai di hamuna angka pinasuna. Tarsongon i ma hata sian hami, mardongan mauliate. Mauliate ma, jadi. Jadi gabe ma jala horas tu hamu laenami nang ibotonami saluhutna na marhahamaranggi, nang songon i nang tu bere niba. Bere, dison do ro ahu nang hami rombongan ni tulangmu, khususna marga Sinaga, bere, na mamupus dirim. Ndang pola piga godang hudokkon tu ho, bere, sandok di bagasan sadari on nunga dijalo ho pasupasu parbagasan, parbagasan dohot borunami. Jadi bere, i ma pedoman di hidupmu, hamu padua, i ma apala jamita ni amanta pendeta nangkaning di bagas joro ni Tuhan i. Jadi nuaeng pe bere, ba Marhela on. Mandar silehon ni tulang. Jadi mandar on bere, nang so hudok ra nga iboto tu dia ulaon ni on. Molo jumpa gokhon dohot joujou tu dirim maradophon ulaon ni dongan, ulaon ni iboto, ulaon ni tarlumobi ulaon ni hulahula. Olo tulang. Asa songon na sangap ho bere, bahagia tulang i mamereng molo pangkeonmu bere. Alai molo naeng dipangke ho pe bere, marseketer pangke, asal ma monang. Olo. Sedekahon tu tulang saotik. Pos ma roham tulang. Jadi bere. Ias ni roha ni tulangmu ma bereng mangalea. Las ma roham bere manjalo da. Jadi baru naeng ro ma hami horong ni tulang, i ma apala tulang tintin marangkup. Naeng toguonnami ma hamu bere, ho bere tu tonga ni jabu. Mauliate ma tulang i. Jadi tu hamu amang parmusiknami, naeng ro ma hami pasahathon laho manogu berenami dohot borunami tu tonga ni jabu. Baen hamu ma musik na hombar tusi, Toga Sinaga. Hamu amang dohot hamu inang na liat na holong. Lalu sebelum talanjut acarana, ya hita tulang na hulu. Na tau boi hita mangae sona. Bapak Watahuare ma, Bapak Muso Dedema, Bapak Muso kita dema ya aga ira Sibayau. Talifusegu lahagu, enae so ia batahegu. Jadi, Ama Novita, Bapak Atohare ma, Bapak Omu Sododema ndre ba Mama Oto ndraono andre Bapak Sambua Bapak Ngambate. Jadi, ia aga ira ge Sibayama, Omu so ge Dedema. Meno, ila ba Sibayau ndra aga, Mama ila ge ba uno bene e mandra uge. Jadi Bapak Atohare ma andre, bemane ua bangu ma utania ba, so jumange sebua moro kendra Sibayagu, leha do ita e. Jadi ita andre ua so agele, bagina tu simaneda ana, no ibe kota kesehatan sisohi. Jadi, ya ami gei si, ami sidarua pengantin baru. Jadi, perlu gi ma fatika-tika gei kami ya ami pengantin baru andre. Jadi, no o ya mege, ni wawa era kami ya ami sidarua. Jadi kurasa nami gogohe ba megi guda eno jino lawa wa ira satua sino ai fa bangua kami mege mungkin ya. No sabua, lala da eno untuk babo bentuk keluarga baru. Jadi, itulah sebuah kehidupan ini. Istilahnya, nio bahoda na ebua nonoda ono alabe bata be ni halo. Ba na ebua gi nonoda ono matua bata fangobalu. No hada hoda da ita ono ni hata ono. No omoda. Jadi, sebagai geia aga madohulu. Ya uku bata agei televisi ma ketina do. Madohulu. Bae gi nonota bata. Yo si Sibaya bo drau barsilalu. Tenga Sibayau drau tonoku. Tenga Sibayau drau. Mala o na i. Itu yang lebih tepat. Salah peletakan heu, o feta heuku. Ufate baheru lata. Simaneda gawa mafia ta. Apalagi te ne la o ma sien bata. Te tera boro balada ifate baheru mu nai. Jadi, ya aga i. Ira Sibayami, madohulu, hae draga bata ono alabe talifus. Ye gagu manofita. So jinangia ma fa ema badrano adu. Mamane tenga banguma e bere ba, ebua nia, ba tenga nilai nia. Ya aga ira Sibayami madohulu adu. Ya ita bareda ame gega a, ufaigi, ya ita baya ugu. Ita re Sibaya mafia dabo. Ufa rege-rege si ai. Aya ita Sibaya uga dafe, madohulu dafe. He ira inata tani, bae da talifuseu ta bata. Boi tani ame obe ehe ma tani abanguma ba, e simaneda a rupanya madohulu. E bali e drau ke contoh, ba keluarga madohulu, mado jaluku adu. Ena ege kebanggaan he ma ya aga ira talifuseu dan estori morofuri madohulu. Ba soni sampai ke dra tana draga au bata ira tana talifuseu. Ba boi mifaigi tani ba nilai nia. Sioroi ba dodora fefu da e ba mahagemi ya mi onoma. Jadi mabe e boi hemi ginot. Tabeta ni na manjalang ita. Apa ita? Masyarakat sekali. Tania li. Tania. Fuli-fuli. Sufonage ma ande Soagolo, mori balala jitinga be mori ba madahulu. Babe angkolimi, ba bangun rasi, ba isa balala halebo, ba donoan. Jadi ia aga mori ba pihak keluarga, sunggu omu so dodema. Oboa-boa dodema, menoto hare, dasa tuama, mori balala jitinga be mori ba batohulu. Jadi ande mori ba da, ba bodugimi na hia ande. Ya, bang boboloke dodem. Ya, bang boboloke dodem hana ba moa da, ya ita ade si faluka padahal lain. Jadi mungkin hija i so mege ni faemami. Ya, ni faemami buadangami. Baya aga moro ba pihak keluarga da ene ira. Ono bene emi mate ma da si fao-fao bua-bua dodem. Ya. Ba ma ade Soagolo, kemi yami ira sibayama. Meno mi faema jisa. Baen ma jo musik nami, Anak Medan. Kota Ginoto. Dale oya je perlu ma sampaike. Secara khusus ke dalifuse ma sotei Firman Raja Saputra Zalukhu. Kami mewakili pemuda BNKP Siborongborong mengucapkan selamat menempuh hidup yang baru. Semoga menjadi keluarga yang patut dicontoh dan ditiru, dan menjadi keluarga kebanggaan di tengah-tengah keluarga. Sedikit yang kami kumpulkan kawan-kawanmu pemuda dari BNKP Siborongborong, dan kami harap kepada saudara kami Firman Raja Saputra Zalukhu tidak melihat karena besar kecilnya nilainya, tetapi inilah kami suatu bentuk kekompakan kami atau kekompakan kita di Korempa BNKP Siborongborong. Akhir kata, saya kutip dari nats Alkitab, Efesus 4 ayat 2, "Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut, dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu." Sekian. Hah? abang parmusik nami, baen hamu jo lagu i Setia Setialah. Setia, setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanmu untuk kasih setia-Nya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Sebelum kita berlanjut acara, operasi tungguin. Laho ma, mauliate ma, mauliate ma. Hulahula saboto marguru, padangar ni olo-olo, padangar ni anak boto. Hulahula Simaneta, o, sangkapku talipus ma tu i, masuk ma na do i, muara sawagal, baju kota. Acara terlaksana dengan baik, walaupun ada berbagai kendala dan halangan. Muara sawagal. Barang marasoi lima, ini, terlebih masih ofuna, masyarakat agama kami, ba iruki ia dari ba bangsa, halo ade, ba nomor rokok angka hula dulu, ba terima lagi, kemahina ia ada, uba suamu asal agama Katolik, ba lupa tu, Kami mengucap syukur di hadapan-Mu, ya Tuhan, pada sore menjelang malam, atas kasih karunia Tuhan yang bersama-sama dengan kami hari ini. Engkau mengetahui, Tuhan, sukacita kami, bahwa segala kegiatan hari ini, mulai dari awal, pertengahan, hingga sebentar lagi, ya Tuhan, kami akhiri di tempat ini. Itu semuanya bukan karena kekuatan kami, itu hanya karena kasih-Mu. Terlebih hari ini, Tuhan, Engkau mengetahui bahwa keluarga besar marga Zalukhu dan juga marga Hulu, mereka telah sepakat, ya Tuhan, untuk meridhoi dan merestui pernikahan anak dan putri mereka. Kiranya ini menjadi satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan, Tuhan. Sehingga ini menjadi keluarga bahagia dan menjadi sukacita bagi kami selaku keluarga. Bapa Surgawi, sepanjang kami ada di tempat ini, manakala kami kurang berkenan di hadapan Tuhan, melalui bicara kami, melalui langkah-langkah kami, Tuhan, kami minta ampun di hadapan-Mu. Kiranya Tuhan mengampuni kami dan biarlah Paomaso ma balangi Ama, Bapa Amosa di hela ni Amurino. Ya. Satu, dua, tiga. Di sana. Berbahagia.